Ийэ сыллаан ылыым дуу, ийэ кууһан ылыым дуу, оҕо сааспын саныахпын, оҕо буолан ылыахпын. Степан Дадаскинов тылларынан бүгүҥҥү субуота сарсыардабын саҕалыыбын. Бүгүн алтынньы 10 ахсыс күнэ, нэдиэлэбит күнэ субуота. Онтон күндү көрөөччүлэрбит сарсын алтынньы 19-ус күнүгэр Саха сиригэр ийэлэр күннэрэ. Ону тэҥэ икки бүк бырааһынньык сарсын эмиэ бу алтынньы 19-ус күнүгэр Россияҕа аҕалар күннэрин бэлиэтиибит. Онон икки бүк бырааһынньыгынан күндү көрөөччүлэрбитин, төрөппүттэри, ийэлэри, аҕалары ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Бүгүҥҥү субуотаҕа эфирбитигэр эмиэ ол синтириһини ыалдьыттар бааллар, сюжеттар бааллар. Онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ диэн бука барыгытын ыҥырабын. Онтон салгыы биһиги халлаан туругун саха дьоно урут-уруккуттан сэҥээрэбит, кыһыммыт тымныы, хайыммыт кылгас, онон дьэ халлааммыт хайдаҕый бу туһунан биһиэхэ билгэлээн, сабаҕалаан көрөр тускул. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран Иэхсит ийэ хотон сылынан уонна алтынньы ый Хотой айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Бокуруоп таҥар күнүн бэлиэтээбиппит. Ол курдук бу күнтэн аны саас Ньукуолуҥҥа дылы кыстык 220 хонугун этэҥҥэ туораан күөххэ үктэниэхтээхпит. Бу күннэргэ тыа сирин үлэһит дьоно от-мас, муус ылан, тиэйэн, хотону өрөмүөннээн, идэһэни дьаһайан, быыһыгар муҥхалаан, кыстыкка бэлэмнэнии түбүктээх үлэтэ тохтоло суох бара турар. Былыр биһиги өбүгэлэрбит идэһэ сүөһүлэрин хотоҥҥо киллэрбэккэ эрэ, кыбыыга туруоран, күөх отунан аһатан, Миитирэйэп таҥараттан сэтинньи ый аҕыс күнүттэн саҕалаан өлөрөллөр этэ. Эт үчүгэйдик тоҥор буолбутун кэнниттэн. Оруобуна Бокуруоп күн хаардаабыта, онон кыһыммыт кэлиитэ 40 хонук уһуур диэн билгэ этэр. Ол аата сэтинньи 21 күнүттэн тымныы түһүүһүк. Ону таһынан бу күн арҕааттан тыалырбыта, онон былырыыҥҥытын курдук сылаас кыһын кэлииһик. Таҥаралар күннэрэ сүрдээҕин билэллэр. Ол курдук саас кэлиитин муус устар сэттэ күнүгэр Былаҕачыанайап таҥара, кыһын кэлиитин алтынньы 14 күнэ Бокуруоп таҥаралар чопчу билэллэр, ону сатаан кэтээн көрүөххэ эрэ наада. Билигин алтынньы 18 күнтэн алтынньы 25 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Илин эҥэр улуустарга, илин эҥэр улуустарга дьэ бу субуота өргөтүүҥҥэ өттүгэр 8-9 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 8-7 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа, субуотаҕа түүнүн 9-8 градус тымныы, күнүһүн 7-6 градус тымныы буолар. Уонна илин эҥэр улуустарга субуота күн уонна кэлэр субуотаҕа кыраһа хаардаах, онтон атын күннэргэ күннээх күннэр тураллар. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга бу субуота өрөлгө түүҥҥэ 4-7 градус тымныы, күнүһүн 5-6 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр бээнньицэҕэ субуотаҕа түүҥҥэ 4-7 9 градус тымныы, күнүһүн 6-5 градус тымныы буолар. Дьиэлинигэр киин улуустарга аны билигин дьэ бу субуота күн уонна өрөбүл күн хойуу хаар, онтон бэнидиэнньик күн көннөрү кыраһа хаар уонна кэлэр пятницаҕа субуотаҕа эмиэ кыраһа хаардаах буолуоҕа. Аны Бүлүү улуустарга. Бүлүү улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 9-5 градус тымныы, күнүһүн 4-2 градус тымныы, онтон кэлэр пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 8-6 градус тымныы, күнүһүн 5-3 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Бүлүү эҥэр улуустарга бу өрөбүл уонна бэдиэнньик күн кыраһа хаардаах, онтон кэлэр чэппиэртэн субуотаҕа дылы эмиэ күн аайы кыра-кыралаан хаардыыр. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга бу субуота арыылга түүҥҥэ өттүгэр 8-3 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥэ өттүгэр 7-3 градус тымныы, күнүһүн 3-2 градус тымныы уонна бу соҕуруулуу арҕаа улуустарга сэрэдэ күн манна күнүскү өттүгэр 0-1 градус сылаас буолар. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө бу субуота өрөгө түүҥҥү өттүгэр 17-18 градус тымныы, күнүһүн 11-10 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятница субуота түүҥҥү өттүгэр 20-19 градус тымныы, күнүһүн 15-14 градус тымныы буолар. Уонна Өймөкөөҥҥө эмиэ кыра-кыралаан кыраһа хаардыыр, өрөбүл күн иһин балай да хаар буолар, онтон Беденников турникка уонна Чэппиэргэ кыраһа хаардаах буолуоҕа. Дьааҥыга Дьааҥы улуустарга эмиэ хаар кэмчи, манна билигин тон көннөрү тымныы, ол курдук түүҥҥэ 48-13, онтон күнүскү 41-7 градус тымныы, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа субуота түүҥҥэ 420-21, күнүһүн 16-15 градус тымныы. Уонна Дьааҥы эрэ улуустарга бу өрөбүл эрэ күн кыра хаардаах. Аны Халыман Нигер улуустарыгар. Халыман Нигер улуустарыгар бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 16-12 градус тымныы, күнүһүн 17 градус тымныы. Онтон пятница субуота күн манна 21-20, күнүһүн 13-12 градус тымныы буолар. Уонна Ханыма Индигир улуустарыгар дьэ бу өрөбүл күн халыҥ хаардаах, онтон оптуорунньук уонна чэппиэр күн кыра хаардаах буолуоҕа. Арктика улуустарыгар манна түүҥҥү өттүгэр 4 градус тымныы, күнүһүн 3-4 градус тымныы, онтон кэлэр пятницаҕа субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 16 градус тымныы, күнүһүн 8-5 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу субуота күн манна улахан хойуу хаардаах буолар, онтон өрөбүл күн көннөрү кыраһа хаардаах. Онтон атын күннэргэ эмиэ халлаан күннэр. Аны күммүтүгэр эстиилэрбит симмирдьэ бу дэлэйдилэр, элбээтилэр. Үрдээх үчүгэй күннэр буола сылдьыбыттара. Уол гынан баран дьэ бу бу субуотаттан кэлэр субуотаҕа дылы ордук бу баскыһыанньа, понедельник күн манна түөртүү биэстии бааллаах улахан эстиилэр буолаллар. Ол күн сэрэнэн сылдьын уонна кэлэр субуота күн эмиэ түөрт бааллаах буолар. Онон дьэ бу баскыһыанньа, понедельник, вторник уонна кэлэр субуота күн улахан бааллаах эстиилэр. Онон бука диэн бэйэҕитин харыстанын, эмкитин чугас тута сылдьын, ыраатыман уонна ордук айан дьоно, транспордаах дьоннор сэрэнэн айаннаан. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри тускул. Чурапчы Хайахсытыттан Афанасий Ларев аатынан орто оскуола Уолан ааҕыылара бөлөх толорор салайааччылар Надежда Борисова, Нюргуяна Бандрева. Онон дьэ билигин биһиги хоһоонно көрүөххэйиҥ уонна истиэххэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин президенин 1997 сыллаах Атырдьах ыйын 29 күннээҕи ый ааҕынан Саха Өрөспүүбүлүкэтин Государственнай Мунньаҕа Ил Түмэн Представителлэрин Палаататын председателэ Афанасий Петрович Илларионов аата Хайсыт орто оскуолатыгар иҥэриллибитэ. Кини туһунан дьоно-сэргэтэ, үөлээннээхтэрэ истиҥник ахталлар. Киһи тахсар киитэ эрдэттэн биллэр дииллэрэ кырдьык. Эдьигээн Натаарытыгар үстээх сааһыгар сылдьан оччолорго буолар мунньахтарга ким тугу этэрин үтүктэр үгэстээҕэ. Ордук табыллан Уйбаан Охоноһоойоп чыҥкынас куоластаах араатарын үтүктэн сиэбигэр уктан наҕаталлаан турара бу баар курдук. Түннүк нөҥүө ыйдаҥа, түүҥҥү санньыар сырдыгын, түһэрдин да аймана, төрүт буорбун саныыбын. Хаарга саспыт алааспар, халлаан-халлан бу кэмҥэ, халыҥ муоһу тыаһатар хатаҥ дьуба түстэҕэ. Студент саҕаттан баардаах баардааҕа биллэр этэ. Мин аан бастаан сөҕө-махтайа көрбүтүм, буочара үчүгэйин, дьоһуннаах баҕайытык туттан-хаптан линейкэнэн тардыбыт курдук биир тэҥ соҕус гынан баран чуолкай да чуолкай буочарынан суруйан кыралата олорор буолар этэ. Илбис курдук имнэнэн иэйиим киирбит кэмигэр, имэҥ уотун күллэрэн илэ көстөр түгэннэр, көмүл босхо кутуллар көрдөөх ырыам тыллара, көмүс дорхоон буоланнар көтөн тахсыах курдуктар. Курус санаам санньыара, куппун-сүрбүн хаарыйан, кустук буолан сыдьаайа, куота сүтэн хааларгар, этиэх тылым эҕэтэ, экчи быһа мэлитэ, эридьиэһэ дэгэтэ эстэн-быстан иэдэтэ. Афанасий Петрович оҕор дааттан ураты талааннаах, бэртээхэй үҥкүүһүт, баянист, хоһоонньут, биллэрээччи этэ. Элбэҕи билбит, аахпыт буолан, ыччаты бэйэтигэр тардар, түмэр, тэрийэр дьоҕурдааҕа. Эриэккэс сир дойду эгэлгэ кэрэтэ, элбэҕин бэрт киһи мэлдьитин сөҕөбүн. Ол эрэн, санаабар мин Сахам сириттэн ордукка талаһа барбакка өлүөҕүм. Күн ийэм кэриэтэ өлбөөрбөт мөсүөннээх, күн сирин анныгар дьин тэннээх. Мин туспар бу сахам сирэттэн атын суох. Хаарыс күөххэ сытылаабыт хараан киһи сүрэх аалар. Хайдах эрэ кыстаатыгыт, хаарын дьонум, чурапчылар. Айылҕалыын быһаччы аахсар-күрсэр аналлаах. Хайдах эрэ кыстаатыгыт, хаарын дьонум, чурапчылар. Күн үрүҥ мырааҥҥа сүктэрэн, көрөн тахсарын көрүстүм. Күн толбон сырдыгын сэҥээрэ, күн күн, күн тыынын мин сөхтүм. Умай сырда сарыал уота, умай күнү күлүмнэтэ, баҕарбытын дууһа кута, барҕарыаҕын өрүү күүтэ. Умай сырда сарыал уота, олох кыымын мичиҥнэтэ. Өрүүсүн иннэ бу Дьокуускай куоракка ыраахтааҕылаах Россия саҕана бары тутааччылар, дьиэ тутааччылар строительный устав диэн ирдэбилинэн тутуһаллар этэ. Ол ирдэбилинэн бу Дьокуускай куоракка ирбэт тоҥ буор баарын учуоттааннар икки этээстээх чааһынай дьиэни тутары боболлор этэ. Арай көҥүллүүлэр этэ фундаменна олбоҕо таас булуохтаах бутовый камень диэн. Дьэ бу күннэргэ биһиэхэ Саха национальнай көдөрүһүнэр компания улахан оҕолорго уонна кинилэр төрөппүттэригэр анаан Току Фест фестивалын тэрийэ сылдьар. Маныаха буоллаҕына араас мастер-класстар, анимацияны кытары хайдах оҕолор билсиэхтэрин хөбүн, сценарий суруйуохтарын хөбүн. Дьэ маны барытын эһиги бу Току Фестан билэҕит. Аны туран бу алтынньы 10 ахсыс күнүгэр, ол эбэтэр субуота күн, дьэ улахан фестиваль бу кэнсиэрэ, биллэр дьону кытары көрсүһүү, ону тэҥэ араас оонньуу, интэриэһинэй мастер-класстар буолаллар. Онон дьэ Току фест туһунан билигин салгыы сюжетта көрүөҕүҥ. Тооку, Сулус, Хорунньалаах Морунньа кырачааннарбыт арахсыспат доҕотторо буолбуттара ыраатта. Кинилэр күөх экрантан сахалыы чупчаараннар хас биирдии ыалга күүтүүлээх ыалдьыттар. Тооку Фест бэстибээл хаһыс да төгүлүн кырачааннары уонна кини төрөппүттэрин түмэ тутар. Борис Александрович Машковцев диэн Союз Мультфильм биллэр улахан компания генеральный директора кэллэ. Маны таһынан исполнительный директор студии Воронеж Алексей Богатырев кэллэ. Дьэ бу күүстээх Россия анимациятыгар биллэр-көстөр дьоннор туох баар конкурстарга, фестивалларга, жюрига да киирэллэр бу дьон. Онон кинилэр ис-иһиттэн бу саха анимацията хайдах таһымнааҕын, хайдах үлэлии сылдьарбытын көрө-истэ кэллилэр. Онон биһиги наһаа үөрдүбүт. Оҕо ханаала курдук үлэлээбиппит балтараа сыл буолла. Ол гынан студия курдук төрдүс сылбытын үлэлиэхчибит. Бу студия курдук үлэлээн кырдьык бэҕэһээ Олег Олегович Марков генеральный директорбыт туоһулаан эппитэ. Олох күүстээх үлэни оҥордубут уонна бу нуччалыы эттэххэ тренд олохтоотубут. Току Фест оонньуу көр эрэ буолбакка, анимация өттүнэн сайдыан баҕалаахтарга күүстээх төһүү буолар. Ааттаах-суоллаах аниматордартан мастер-кылаас ылан идэлэригэр үгүһү эбиммит буолуохтаахтар. Ментор буолабыт биһи Петялыын. Онно оҕолору үөрэтэбит. Студеннар бааллар, оскуола оҕолоро бааллар. Онно кинилэри анимация оҥорорго үөрэтэбит. Онно команданан араҕыстылар. Онно үлэлии дьоллор. Ону тэҥэ бэстибээл чэрчитинэн анимация күрэҕэ биллэриллибитэ. Тэрийээччилэр этэллэринэн быйыл география киэҥ, Үөһээ Бүлүүттэн Эдьигээҥҥэ тиийэ. Бастыҥ сценарий уонна бастыҥ постер айан таһаарбыттары эҕэрдэлээтилэр. Быйыл буоллаҕына Айтал полнометражкатын таһаардыбыт. Оҕо көмүскэлин күнүгэр анаан. Онно оҕо элбэх баай кинотеатрга кэлбиттэрэ, олус сөбүлээбиттэрэ. Уонна билигин буоллаҕына Ивана диэн хотугу фея туһунан ойуулукка үлэлии сылдьабын. Бэрт сотору кэминэн Тоокубут аны киинэ театрдарыгар көстөөрү турар. Маннык сахалыы ойуулуктары киэҥ эйгэҕэ таһаарыы үтүө үгэс буолуоҕа диэн эрэнэбит. Ыһыспатахпын дии саныыбын. Бу Тооку персонаһын таларбар. Тоҕо диэтэххинэ, кырдьык били этэллэрин курдук культурный код диэн. Бу персонажка наһаа баар, бу ойуулукка наһаа баар. Аны Бу тоҕо наһаа оҕо сүрэҕин, тапталын ылбыт ойулугай диэн ыйытар буллаххытына, бу ойулук мээнэ биһи баҕарбыппытынан, биһи сөбүлээбиппитинэн оҥоһуллубут ойулук буолбатах. Бу ойулугу персонажтарын оҕолор бэйэлэрэ талбыттара. Бастакы сезонтан тааку режиссера буолабын. Онно буллаҕына бастаан үһүөр этибит һэ, биһи үһүөн. Онно буллаҕына бары концепт арт диэн оҥорбуппут. Ким стилин талабыт диэбит курдук һэ. Онно буллаҕына мин стилим талыллыбыта. Бу тооку уруһуйдара, бу мин барыта мин уруһуйдарым буолар буоллахтара дьэ. Онно оннук төрөөн-төрөөн биһи уже бу хас үс сезон оҥордубут, төрдөн серия тооку мультик киэнин. Онно бу быйыл болон биһи тооку полный метрын таһарабыт. Кинотеатрга уже таххар. Тооку уонна Чысхаан диэн ааттанар. Тооку, тооку, куулунчук уонна кини доҕотторо барыбытын бүгүн 12 чааска Дохсун спортивнай саала уораҕайыгар күүтэллэр. Хайаан да тиийэн таптыыр ойуулукпут геройдарын кытта оонньоон-көрүлээн, өрөбүл күммүтүн бииргэ атаарыах. Тоокуну көрөр, тоокуну олох күн аайы көрөр. Онтон оннотон билигин өссө инник элбэх ойулуктар ити тооку курдук ойулуктар этэн элбииллэр буоллар. Мин бэйэм ис баайым саха эрин киһитэ буоларын быһыытынан ити инник баҕалаахпын. Чоно эмир оҕом буллаҕына хайыыр биир биир эрэ ойулуу көрбөт эмир киниттэн хаҥаттан хаҥа хаҥаттан хаҥа кэлиэн наада. Ол онно эһиэхэ мин бэйэм ис сүрэхпиттэн ситиһиини баҕарабын. Эһиги улахан оруолу оонньуугутаргыттан бу биһиги саха киһитэ сахалыы хаҥарарыгар. Тааку-тааку, куорунчук, хахары мультигын наһаа сөбүлүүбүт. Тоокулар биһиэхэ эмиэ хаста даҕаны уһуйааммыт эркэлиннэр наһаа үчүгэйдик көрдөрбүттэрэ, кэпсээбиттэрэ, оҕолорбут наһаа сөбүлүүллэр. Онно били уун сахалыы иһин кэпсиир буоланнар, бээлэр өйдүүллэр игэрин олус үчүгэй. Мария Павлова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ийэ, күн сиригэр күндү тыл. Ийэ, күҥҥэ тэҥнээх күндү тыл. Ийэ, сүрэҕи минньитэр күндү тыл. Амарах истиҥ иһирэх тыл. Ийэ, суос соҕотох бу биир тылга. Аан дойду бары кэрэтэ. Олох салҕанар утаҕа. Түмүллэн сылдьар быһыыта. Мама, рано таптыбыт. Уважаемые гости столицы и жители города Якутска, приглашаем вас посетить салон цветов «Анна». Вас ждет широкий ассортимент свежих цветов и красивых букетов на любой вкус. Өссө биирдэ үтүө сарсыарданан ото күндү көрөөччүлэрбит сарсын Саха сиригэр күн күбэй ийэлэрбит күннэрэ. Онон оттон бүгүн биһиги элбэх оҕолоох ыал ийэтин ыҥырдыбыт. Биһиги элбэх оҕолоох ийэ Матрена Угапьева ол эрэн оттон элбэх оҕолоох ийэҕэ олох тас көрүҥүттэн олох майгыннаппатым. Ону бу сибэкки дьөрбөтүн эйиэхэ кэлэн иһэр ийэлэр күннэринэн эҕэрдэлээн туран туттарарбын көҥүллээҥ. Махтал. Наһаа үчүгэй. Сеп оттон хас оҕолооххунуй, баһаалыста оҕолоруҥ туһунан кэпсээн саҕалыырыҥ буоллар. Дьэ, сарданнан мин биэс оҕолоохпун. Икки улахаттарым уже устудьуоннар. СВПУ үһүс курса, бастакы курс, үһүс төрдүс оҕолорум оскуола оҕолоро, уонна бүтэһик бэһис оҕом балтараа саастаах десант. Ээ, олох кырачаан эбит Аны туран булааны маннык элбэх оҕолоох буолаххына киһи күн хырсыыта буолааччы. Дьи күҥҥүтүн хайдах аттараҥҥыт сылдьаҕытый? Тоннук күнү быһаттан бириэмэ бириэмэ быдьаһыыта буолар биһиэхэ. Онон буллаҕына биһиэ күүстээх режим эрэ быыһыыр. Биһи бары дьиэ кэргэммитинэн билэбит бары хаска турарбытын, ким хаска туруохтааҕын, ким хаска дьиэттэн бары көһөн тахсарбытын. Ким успейда, успейдыыр, успейдаабат, успей диэбит курдук оттон барыта режим көмөтүнэн дьабыт буоллаҕа дии. Оннук эрэ гыннахпытына эрэ барыта табыллар, күммүт аттарыллар. Аны аһылык өттө буоллун, ас таҥас өттүтэ буоллун, барыта хадar ийэҕэ үктэриллэр дии. Хассыҥҥы таҥаскытын бэлэмнэннигит то, уруоккутун көрүннүгүт то, аны ас астааһына. Манна туох элбэх оҕолоох ийэ буоларга туох ыарахаттар баалларый? Дуу, олох барытын чэпчэки диигин дуу? Оттон киһи хайдах сыаннаһарыттан буолуо дии саныыбын. Мин холобур оҕолорум улаатан истэхтэрин аайы бэйэлэрэ маннык эбээһинэстэрэ элбээн иһэр. Оҕом тоҕус сааһын туоллаҕына иһит сууйуохтаах, муоста сууйуохтаах, пылесостуохтаах, онтон уже улахан оҕо ас астыахтаах уонна кыра оҕолору дьаһайыахтаах диэн. Ол иһин оннук гынан мин оҕо бэйэ төрөппүт эбээһинэһэ кыралаан оҕоҕо көһөн киирэн барбыта. Оҕолорум улахан буоланнар уже билигин дьиэ хамыйыыта, састааһына улахан кыргыттар бар. Сүктэриллэр да? Сүктэриллэр, аха. Э, хата онто үчүгэй эбит дии. Онтугата үчүгэй, аха. Аха. Аны туран буоллаҕына ийэлэр этэллэр дьэ, бэйэбитигэр олох бириэмэ ордубат, наар бу дьиэ, үлэ түбүгэр сылдьан хаалабыт. Киһи биир ийэ киһи бэйэтин оҥосто сылдьыахтаах, бэйэтигэр бириэмэ уурунуохтаах. Бу манна эйиэхэ санаан хайдаҕый? Оттон мин бириэмэбин этот бэйэбэр бириэмэ уурарым, например, бэйэм үлэһит ийэ буоллаҕым дии. Бэйэм үлэлиибин, основной үлэлээхпин, оһолин онно бараммын эмиэ даҕаны сынньанабын, эмиэ даҕаны ырыдьыйабын диэттэн сөп. Уонна үлэҕэ төһө даҕаны үлэҕэ барар буоллаххына, офиснай үлэһит буоллаххына иһин биир бэйэҥ ботоҕун көрүнэ сылдьыахтааххын, онно харана сылдьыахтааххын. Уонна бэйэм сарсыарда эрдэ турар буоларым быһыытынан специально бэйэбэр сүүрбэ мүнүүтэни аныыбын. Ол кэмҥэ мин бэйэм хаҥа күммүн көрүөхпүн сөп, кофе иһиэхпин сөп уонна кырааскалана кырааскаланабын үчүгэй күннээҕи былааммын саһаланыахпын сөп. Оттон оҕону иитэргэ хаамай төрөппүт туохха болҕомто ууруохтааҕый дии саныыгыный холобур ийэ быһыытынан? Хаамай биир тугу маннык бэйэҥ бэлиэтии көрбүккүнэн эбэтэр опыккыттан үллэстэн. Оттон мин бэйэм ханаабынан, это тус бэйэм санаам буоллаҕа дии. Ол ханыырбынан буоллаҕына оҕо төрөппүт сиэркилэтэ диэн принциптаахпын сөп. Мин ол эбэтэр бэйэм сыыһа-халты оҥоруохтаахпын оҕом көрөллөрүгэр кинилэр бэйэлэрэ мин көрөр мин туукунарбын барытын көрө сылдьаллар үтүктэллэр үтүктэ сылдьаллар буоллаҕа дии өскөтүн туох эрэ сыыһаны төрөппүт оҥорбут буоллаҕына кини ол сыыһаттан хайдах тахсарын эмиэ көрөллөр ол сыыһаны оҥорон баран кини ол кэнниттэн хайдах состояниелаах сылдьарын уонна ити сыыһаҕа хайдах относись буоларын төрөппүт ону барытын анализтыы сылдьаллар көрө сылдьаллар ону үтүктэ сылдьаллар оҕолор ол иһин бастатан туран төрөппүт бэйэтэ оҕолоругар чиэһинэй, бэйэтэ бэйэтигэр чиэһинэй буоллаҕына уонна олоххо сыһыана сырдык үчүгэй буоллаҕына, кини эмиэ оҕолоро ээ кырдьык ол аата үчүгэй эбит, ийэбит этэҥҥэ сылдьар, үчүгэйдик сылдьар, ол аата оннук сылдьыахха наада эбит диэн маннык өйдөбүл киирэр дии саныыбын. Аны туран билигин оҕолор туох кистэлэ кэли түлүппүөннэрин олох тутан баран дьаллар дииллэр дии. Маны кытары эһиги дьиэ кэргэн хайдах охсуһаҕытый эбэтэр түлүппүөн олох көрбөттөр дуо эһэ оҕолор? Ким биир көрөллөр. Көрөллөр, ол гынан баран кыра улахан кыргыттар бэйэлэрэ били сарсыарда хаһан туралларын бачча утуйдахпына хин энергиялаах турабын диэн анализтыыллар буоллаҕа дии. Ол кинилэр улахаттартан мин телефоннарын ылбаппын. Бэйэлэрэ бэйэлэрин хонтуруолланаллар, уонна кырдьыктыы мин эрдэ турдахпына эрдэ туруохпун наада диэн расчеттаналлар. Онтон кыраларбыттан десятым оҕото телефоне суох буоллаҕа дии. Онтон оскуолам оҕолоруттан киэһэ аайы дьэ кэлэннэр бары маннык маама төлөпүөммүт диэннэр ылан туттараллар. Ээ туттараллар да. Оннук быраабыла баар биһиэхэ дьиэтигэр обязательно туттарыахтаахтар. Өссө туох быраабылалааххытый наһаа интириэһинэйэбит. Холобур ити бастакы этииҥ эмиэ олус үчүгэй киһи бэйэтин холобурунан оҕолорун үөрэтэр диэн онно киэһэ аайы төлөпүөннэрин туттараллар. Онно өссө туох эһи дьиэ кэргэн быраабылалааххытый? Ото биһи мин бэйэм общественникпын диэн. Били туохха женсовет председателэ буолабын, туохха баарбын өссө. Отон элбэх оҕолоох ийэлэр советтарыгар «Счастливый мир» диэн союзка председатель заместителя буолабын. Быйыл общественной палатаҕа бэһис составка киирбитим. Инньэ гынан үлэм кэнниттэн хин занятайбын хөп. Ол да буоллар мин кыралар Тан оҕолорбун ол общественнай хамсаныыларга тэбис-тэҥҥэ дьаһдьабын. Ол туох мунньах буоллун, туох буоллун бары тэбис-тэҥҥэ сосуһа сылдьаллар. Уонна көрөллөр, тоҕо маннык туох үчүгэйдээх эбитий диэннэр анализтыыллар. Эбити, например, ити перепись населения да буоллун, выбор да буоллун, барыта общественниктар өттүлэринэн ааһар дии. Онно мин оҕолорбун эмиэ тэбис-тэҥҥэ переписчик буоларым быһыытынан илдьэ сылдьыбытым. Биһи олорор округпут Сайсаар округа, тан иҥнарас били дьиэлэр дьоннор олороллор буоллаҕа дии. Онно Барытын көрө билэ истэ көрө билэ истэ сылдьаллар. Уонна бу ийэбит тугунан дьарыктанар диэн барытын билэ көрө сылдьаллар. Вот. Онно ол перепискэ сылдьаараннар оҕолорум үрдээҕин махтаммыттара ийээ дьоннор ыараханнык олороллор эбит. Биһи этэҥҥэ олорорбутугар наһаа махтанабыт төрөппүттэрбитигэр диэн бэйэлэрэ дьиҥнээх диэппиттэрэ. Оннук курдук инник общественнай хамсаныы оҕону үөрэтэр уонна оттон били дьиҥнээх хартыынаны көрдөрөр буоллаҕа дии. Ол үчүгэй эбит үлэни оҕону үлэннэн уонна бу бэйэбит эрэ туспутугар сылдьарга буолбакка бу дьон норуот туһугар эмиэ маннык элбэх үлэ ыытыллар диэн кыра оҕордохторуттан көрө билэ сырыттахтара. Ийэлэр күннэринэн өссө биирдэ эҕэрдэлиибин. Киһи иһин биир өссө хатылаан этэбин элбэх оҕолоох ийэ курдук олох көрүҥүҥ суох. Бу курдук өрүү кэрэ, кыраһыабай, нарын уонна наһаа үчүгэй оҕолор иитиилээх оҕолору иитэн таһаараргар эйиэхэ баҕа санаабын тириэрдэбин. диэри. Көрсүөххэ диэри. Ийэкээм, эн сылаас илиигэ, ийэкээм, эн сырдык мичээргэ, ама туох тэҥнэһиэй бу сиргэ, бу орто аан ийэ дойдута, күн сирин көрдөрбүт күн бу күндү киһиэхэ. Махталбыт мунуура суох буоллун, ийэкээм, ийэкээм, минньигэс да бу тылга, күн дьолу бүтүннүү этиллэр. Күн сирин үрдүгэр үөрэрдиин үчүгэй, тыынардыын ичигэс, күлэрдиин минньигэс, күндүттэн күндүбүт, күн курдук саныырбыт, күн күбэй киһибит биһиги ийэбит. Күн курдук мичээрдээх, сып-сылаас илиилээх, нап-намыын сүрэхтээх, уоскутар олуктаах, тоойуом диэн тыллаах, амарах дууһалаах, көмүскэс санаалаах, сымнаҕас майгылаах мин ийэм буолар. Ийэҕэ бу сиргэ кыраттан кырата сүрэҕин сорҕото төрөппүт оҕото. Оҕоҕо бу күҥҥэ күндүттэн күндүтэ бигэтэр биһигэ күн күбэй ийэтэ. Ийэ баар бу сиргэ аан дойду аанньала, ананнын киниэхэ барыбыт махтала. Ийэттэн төрүүллэр, генийдэр, геройдар, долгуннуу үксүүллэр, үүнэллэр норуоттар. Эн, кини уонна мин ийэттэн кэлбиппит, ийэбит эмиийин илгэтин испиппит, күндүттэн күндүнү, кэрэттэн кэрэни, күөх сирэм сир күнүн, таптыаҕын ийэни. Мин ийэбин таптыыбын, мин ийэбин харыстыыбын, мин ийэбин истэбин, мин ийэбэр көмөлөһөбүн, мин ийэбэр баҕарабын дьолу-соргуну, тапталы куруук биэскэ үөрэниэм, үөрдэ-көтүтэ туруоҕум. Ийэ күнүнэн эҕэрдэ! Көҥүл тустууга оҕолорго СССР үрүҥ көмүс уонна боруонса призера, Россия үс төгүллээх чемпиона Дмитрий Дмитриевич Пахомов 75 сааһыгар аналлаах республика турнира Аммаҕа үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Көҥүл тустууга оҕолорго Советскай Союз үрүҥ көмүс уонна боруонса призерэ Россия үс төгүллээх чемпиона Дмитрий Дмитриевич Пахомов 75 сааһыгар аналлаах өрөспүүбүлүкэ турнира Аммаҕа үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Эмис нэһилиэгэр Пахомовтар төрүт уһаайбаларыгар сэрии үлэ бэтэрээнэ эһээлэрэ Дмитрий Михайлович, эбээлэрэ элбэх оҕолоох ийэ Екатерина Петровна олорбут дьиэлэрин эккэнигэр өйдөбүнньүк дуоска сыһырылынна. Николай Захаров Сахааччы музейын көрүү, спорт комплекс иннигэр турар памятникка сибэкки дьөрбөтүн ууруу, турнир сахалыы сиэринэн туомунан аһыллыыта, ахтан-санаан ылыы киэһэтэ биллиилээх бөҕөстөр маастар-кылаастара болҕомто киинигэр турдулар. Чурапчыга спортивнай школа-интернакка Дмитрий Пахомовтыын бииргэ эрчиллибит биир кылааска үөрэммит чугас доҕотторо, бөҕөстөр, тренердэр кэлэн ыалдьыттаатылар, күүстээх бөҕөһү майгылаах маанытын ахтан-санаан аастылар. Бэйэтэ айылҕаттан здоровай, талааннаах уонна тустууга, спортка холобура прием, техника диэни сүрдээх түргэнник ылынар баһылыыр этэ. Ол иһин буолуо кини хас да төгүллээх Россия призера, чемпиона, Советскай Союзка эмиэ бастыы оҕолорго бастыы миэстэлээх дьыбыта. Ити кэмигэр үчүгэй показатель. Кэмигэр үчүгэй показатель биһи кини курдук эмиэ ситиэхпитин баҕарар этибит. Советскай Союз спордун маастарын нуорматын толорбутугар кини аҕата оло ынырыктыы үөрэн быйы олорор улууссабытыгар баар олорор дьоннору барытын ыҥыран ылан бырааһынньык тэрийбитин наһаа астыммытым. Уулусса бырааһынньыга бу биһи киһибит биһи уолбут ыччаппыт таҕыста дьон дьон-сэргэ эмис нэһилиэнньэ олохтоохторо наһаа үөрбүттэрэ-көппүттэрэ. Ол сүрдээх үчүгэй холобур буолбута бу төрөппүт бэйэтэ оҕотун маннык ситиһииттэн үөрэрэ, спорду өйүүрэ, күүстээх дьоннор тахсаларыгар бу төрөппүтэ баҕарарын туоһутун көрдөрбүтэ. Улахан тустуу булуон сөп этэ, ол гынан баран, ол армияттан кэлэн баран, таптыыр кэргэнин көрсөн Анналыын ыал буоланнар алта оҕону төрөтөннөр, билин уолаттар ити кини туйаан хатаран үлэлии-хамныы сылдьаллар. Дима бэйэтинэн буоллаҕына этэр эттэхпинэ сүрдээх холку, сүрдээх анализтаан хаҥырар, Сүрдээх чэнчис, сахалыы эттэххэ куруук хаалтыстаах, куруук үчүгэй баҕатык танна сылдьар буолар. Кэлин бу дойдутугар Амма үлэлии сылдьан уолаттарын батыһыннаран наар туһуннара сатыыр этэ уонна уолаттара үөрэҕи ылалларыгар сүрдээҕин кыһаллыбыт. Өрөспүүбүлүкэбит биллиилээх бөҕөстөрө Ариан Тютрин, Виктор Рассадин, Георгий Окороков, Андрей Медловец оҥортообут маастар-кылаастара сэҥээриини ылла, тирээн олорон албастары оҥоруулар, күүстээх бөҕөстөр былчыҥнарын тутан-хабан көрүү, автографтары ылыылар, тустуук оҕолор сүргэлэрин көтөхтүлэр, санааларын бөҕөргөттүлэр. Турнирга алта хамаандалар 12-14 саастаах тустуук уолаттара 10 ыйааһыннарга ким күүстээҕин, ордук бэлэмнээҕин быһаарыстылар, сытыы, түргэн хамсаныылардаах тустуулары көрдөрдүлэр. Олох таһымнара таҕыста, өлбөх оҕолор билин уже үөһэнэн бырахса буолбуттар. Хас тоҕо үөһэнэн быраҕан холоро кыайда. Бу оҕолор уже прогибтир буолбуттар. Ол ата бу көрдөрүүтэ оҕолор уже куттаммакка ханнык баҕарар албаска киирэр буолбуттар диэн кут. Россияҕа үһүстээбитим. Белогорскайга Баатырдарга чемпиоммун. Ийэн аҕан эһээлэргэ, эбээлэргэ күүстээх дьоннор бааллар да? Хос эһээлэрдэрим 2 метрэлээхтэр. Түмсүүлээх Пахомовтар спорт куттаах дьиэ кэргэн аҕалара эһээлэрэ ситэ олорботох үлэтин кылгас олоҕун салгыыллар, баҕа санаатын толорон алта оҕолоро алтыан үөрэхтээх дьон, өрөспүүбүлүкэ таһымнаах үлэһиттэр. Аҕан туһунан туох өйдөбүллээххиний? Түһүдэх строго это, требовательный это. Например, бу үлэҕэ даҕаны, тустууга даҕаны туосанан кичэйэн дьарыктан диир этэ үлэлээн эти задание берет, например, бу маска хайытаҥҥын дуу, тугун хайаан араас үлэҕин оҥороммарга тоже свободно диир этинар. Этэн биэрэтэ бүттэн уже толорон булай. Дьарыктыр этэ. Маннык биһини манны дьарыктыллар этейин диэн Маны катаха киллэрэр иниин хайаабат ол тобуктаан кииримэ индиир этэ. Наар көрдөрөр булла диһин биир. Мас тутан баран маннык атаха киирэр этибит диэн тобуктаама диэн постоянно көрдөрөр, конечно, үөрэтэр боҕо булла. Биһиги дьиэ кэргэммитин кытта бииргэ төрөөбүттэр, ийэбит буолан сүбэлэһэн бараммыт быйыл биһит аҕабыт баара буоллар 75 сахан туолуктааҕыта атын юбилейный сылыгар биһи күрэхтэһии тэрийиэххэ диэммит сананныбыт. Онон бу бэһэт этэҥҥэ үчүгэй баатык ааста. Ыалдьыт бөҕөтө кэлэн барда, биһи аҕабытын убаастаан, онон биһиттэн кэлбит ыалдьыттарга барыларыгар ис сүрэхпиттэн барҕа махталбытын тиэрдэбит. Биһи дьиэ кэргэммит аатыттан. Бэйэтин кэмигэр Сэбиэскэй Союз уонна Россия көбүөрдэриттэн Сахатын сиригэр кыайыы өрөгөйүн аҕалтаабыт Амма маанылаах бөҕөһө Дмитрий Дмитриевич Пахомов үбүлүөйдээх 75 сааһыгар анаммыт өрөспүүбүлүкэ оҕолорун көҥүл тустууга турнира үтүө өйдөбүлү хаалларда. Аныгы кэмҥэ киһи сатаабатаҕа диэн суох. Ким олоруйан истэҕин аайы сайдыы сиэринэн саҥаттан саҥа идэлэр үөскүү тураллар. Боростуой түлүпүөнүнэн видеоҕа устан киһи үгүстүк барыыһырыан сөп эбит. Өскөтүн бэйэҕитигэр сонун дьарык көрдүү сылдьар буоллаххытына, болҕойуҥ, сиһилии кэлэр материалга көрүҥ. Бу Вадим, кини 21 саастаах. Күн бүгүн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуона буолар. Оскуола саҕаттан эриэккэс көстүүлэри, күлүм түгэннэри камераҕа устан үйэтитэргэ күүстээх интэриэстэммит. Булчут саатын бэйэтэ ииттинэрин курдук кини эмиэ үлэлиир тэрилин бэйэтэ хааччыммыт. Тонну курдук кыралаан оскуолаттан фотоаппарат олорсо-олорсобун хаарскаҕа, видеоҕа мероприятиялары устар этим. Мээнэ для себя. Ким эрэ диэн уһул, хайаа диэбэт этэ ким даҕаны. Ката оскуолабын сүрбэккэ сыллаахха бүтэрэн бараммын куоракка студенны первачты тахсарбар хайаабытым. Официанынан үлэлээбитим. Где-то балтараа сылын курдук үлэлээбитим быһалаах. Дьэ үлэлээммин да нэһиилэ мунньунаммын диэ курдук дьэ хайаабытым. Айфон атыласпытым баҕалаах. Күн-дьыл ааһан истэҕин аайы эдэр уол кэрэхсии көрбүтүн барытын уурбут-туппут курдук устан социальнай ситимнэргэ таһаарар үгэстэммит. Тулалыыр доҕотторо, сурутааччылара эрэли эбэннэр сөбүлүүр дьарыгыттан үгүс барыыһы ылынар буолбут. Кэминэн эбиллэ турар сайаапкаларга айар куттаах киһи быһыытынан туох эрэ саҥаны, дьиктини эбэр туспа буочардаммыт. Тэтимнээх үлэ мэлдьи таһаарыылаах буоларыгар музыка көмөлөһөр эбит. Томит маннык заданиелар баар буолуохтарына хайата до плейлистпар киирэммин истэбин. Ол кытын туох да ханаабаппын, туох да идеяҕа киирбиппин маннык хайата да буламмын оҥорооччум диэбит музыка идеяны. То есть эпиккалы билигин видеону оҥороргор эн видеон Эпикалы 6-10 бырыһына музыкаҕаттан турар. Вадим бэлиэтииринэн билиҥҥи үйэҕэ видеограф идэтэ сүрдээх наадалаах буолла. Олох сайдыытын кытта урбаан эйгэтэ, дьон-сэргэ холкутук уһуллубут тэттик видеоларга улахан болҕомтону уураллар. Аны туран манна улахан аппаратура, профессиональнай камера баара булгуччута суох. Хас биирдии киһи сиэбигэр сылдьар түлүпүөнү сөпкө туһаннахха, үтүө өрүтэ балысхан. Оттон эпиккалы киһи уһун видеону көрөрүн сүрэҕэлдиирдэ. Уһун көрөр видеону сараҕалдьыыр буола маннык туох дьоннор, то есть маннык предпринимателлэр, иҥэн араас компаниялар интэриэһинэй көрүүлээх уонна түргэн сымса туттуулар туттар хаптар киһини көрдүүллэр эбит үксэ. Оннук киһи оннук аҕыйах оҕус эбит оказывается Бу куорат иһинэн. Төлөпүөнүнэн устар видеограф суумкатыгар тугу илдьэ сылдьарый? Смартфоҥҥа холбонор өйдөөх стабилизатор, хараҥаҕа сырдатар фонарик, кэпсиир киһи саҥатын иһитиннэрэр моойторуктанар микрофон уонна төлөпүөнү сэрээттиир тэрил. Мунньан-тараан биир ыйдааҕы хамнас кээмэйинэн барытын атыылаһыахха сөп. Видеограф буоларга анал үөрэх наадата суох, саамай сүрүнэ баҕа эрэ наада уонна күүстээх санаа. Видеонан дьарыгырыан баҕарар киһини ынырык элбэхтик истибитим сөп. Мен эмиэ устуохпун баҕарар эппин диэн курдук. Просто мэтиэхпинэн устан иһин диэм этэ просто хэп. Уонна самый простой тох үтүктэн иһин диэм этэ. Атын дьоннору. Атын видеолары ыйын. Үчүгэй баай кыраһыабай баай диэтигит холобура устуохпун баҕара үтүктүөххүтүн баҕардым маннык курдук устуоххутун баҕардыбыт холобура хайдах устаргытын толкуйдаан бараҥҥын хайдах монтажтыгытын толкуйдаан баран просто үтүктүн оннук үтүктүннэххинэ киһи хайдар эбит эппиккэ ыла киһи киһиттэн үөрэнэр дии кудук Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Сунтаарга ырыаһыт дьон олус элбэхтэр. Бу соторутааҕыта Уйбаан Аммосов диэн көмүс куоластаах ырыаһыт, Өрөгөй эр дьон ансаамбылын кыттыылааҕын айар киэһэтэ буолан ааста. Ол туһунан биир идэлээхпит Тускулаана Горохова, Кабельянова сюжетыгар көрүөххэ. Кыыс Амма амсат эрэ дьэдьэҥҥиттэн, мин ийэм онтон да атын кэрэ, олус истиҥ ырыалары Сунтаарга мааны куоластаах Уйбаан Аммосов ыллаан сүрэҕи долгутар. Уйбаан Дьаархантан төрүттээх, идэтинэн суоппар, тапталлаах кэргэн, үс оҕо амарах аҕата, эһэтэ бу сыллар усталарыгар араас тимир көлө үрдүгэр үлэлээн туруу үлэһит, ону кытта ааттаах тутааччы. Билигин Хибиэрэп киинигэр харабынайынан үлэлиир. Уйбаан Саха сиригэр эрэ буолбакка, Казахстан, Кытай курдук улуу иһирдэргэ ырыа күрэстэрин кылаан кыайыылааҕа. Бастакы үрдэл хаһаайына уонна Анастасия Варламова, Валерий Ноев, Аркадий Алексеев курдук ааттаах ырыаһыттар түһүлгэлэригэр бастыҥ толорооччу үрдүк аатын ылар. Ийэҕэ бу сиргэ кэрэттэн кэрэһэтэ сүрэҕин сорҕото төрөппүт оҕото ийэ бар бу сиргэ аан дойду маанньала анан миигиэхэ барибит махтала. Александр Харитонов норуокка биллэринэн байыныы сааска. Бу дьоро күнү кини көҕүлээн, баар-уох доҕорун ыратын толорон айар киэһэни олоххо киллэриигэ сүрүн күүс кини. Александр Прокопьевич билигин куоракка Умсулҕан диэн ырыа ансаамбыллаах эбит, байыныыстар союзтарын көхтөөх кыттыылааҕа. 84 сылтан билсэбит отой. Оччолорго отой эдэрбит механизатор клубтан истэн репетиция кэлэн баран оннук онтон ыла бодоруһан онтон бастакы айар туоҕун кэнсиэрин буоллаҕына 1996 сыллаахха тэрийбитим. Бу дьоро күнү Сахабыт сирин чаҕылхай сулуһа Алексей Потапов киэргэттэ. Кини Саха сирин баянистарын, гармонистарын, аккомпаниатордарын сойуһун бэрэссэдээтэлэ, доруобуйаларын хааччахтаах дьон дьоҕурун арыйыыга, хайыннарыыга күүскэ үлэлэһэ сылдьар күндү киһибит буолар. Аллаһын саҕатын таптанна Утуйа тураллар хатыҥнар Сыла сон саҕынньах Кырдьык ураты иһирэх уратытык киһиэхэҕэ сүрэҕин оттотунан ааһар куоластаах улаҕайа айылҕаттан ураты айдарыылаах. Кэнсиэркэ Түһүлгэ үҥкүү норуот ансаамбылын ыччаттара көтө-дайа кустуктанан үҥкүү арааһын бэлэхтээтилэр. Уонна Өрөгөй эр дьон ансаамбыла Уйбаан лирическай тенор куолаһын суолталыыр ырыалары ыллаан умнуллубат түгэни бэлэхтээтилэр. Биһиги көмүс куоластаахпыт Өрөгөй ансаамбыл биир тутаах тумус туттар киһитэ Иван Аммосов бүгүн айар киһитэ буолаары турар. Онно биһи уолаттар долгуйан уонна оттон үөрэн турабыт. Бу 2008 сыллаахха этэ да бу Өрөгөй ансаамбыл тэриллибитэ. Онтон кини хаҕалаан бу Өрөгөй ансаамбыл араас ырыа күрэхтэригэр кыттан араас гран-при лауреат буолан күн бүгүҥҥү ыллыы туойа сылдьабыт. Кэлбит, көрбүт, истибит эрэ барыта астынна, кэрэ мааны ырыа доҕуһуолунан сүрэҕэ долгуйда. Биһиги Дьаархантан бу үһүргэбит көтөҕүллүөр дылы то эрдэттэн да бэлэмнэммиппит. Маннык кылааһынан Баанньабыт концерыгар хайдах да киирэн кыттыыны ыллахпыт наһатанаар диэммит наһаа үөрэн-көтөн туран киирдибит уонна бу концеры көрөн бүтэн бараммыт өссө астынныбыт. Уонна то дьэ Баанньабыт мэлдьи маннык көмүс куолаһа өссө да ыраахха да дуорайа чугдаара турдун диэн бэйэбит баҕаһанаабытын тиэрдэбит. Уйбаан Аммуоһап ыллаан бардаҕына сибэкки тыллар, хомус кырыымпа лыҥкыныыр тыаһа иһиллэр, таптал уота аҕыллар, кэрэ эйгэ олохтонор. Астынаммын, ыалбын итэн концерт тэҥҥэ ааста. Уонна аама главное итбии үөрэммит оҕолорум кэллилэр улаханнык көрсөөччүбүт уоҕа Наар мин ол туох буоламмын көрсүбэппин. Билин ыраатааччылар игин уохпун. Үчүгэй Ийэкэмэйэҕэс мичэрин санатан, киэһэҥи көмүскүүн саҕаха санньыйан, хотунум мин бүлүүм чуҥкуга бигэнэн, холкутук дьоһуннук долгуйан устайар, Сунтаарым мин дойдум, алгыс Сунтаар олоҥхо дойдутун ылбаҕай мааны көмүс куоластаах Уйбаан Аммосов «Ырыам, олоҕум аргыһым» диэн кэрэ кэнсиэрэ түмүктэннэ. Кэлбит бар дьоҥҥо барҕа махтал. Аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускуана Горохова, Кабельянова. Саха сиригэр ийэлэр күннэрэ өрөбүлгэ буолар. Онон сиэттэрэн отто бүгүн биһиги элбэх ийэлэрин ыраһатаатыбыт. Ийэлэргэ махталбыт биһиги муҥура суох. Айылла ийэлэр ансаамбыллара бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыллар. Онуоха Ай-ылла ансаамбыл кыттыылаахтара Лариса Каратаева уонна Анна Александрова бүгүн биһиэхэ бу сарсыарда мааны күүтүүлээх ыалдьыт буолан олороллор. Үтүө сарсыарданан онно кэлэн иһэр ийэлэр күннэринэн эҕэрдэлиибин. Үтүө күнүнэн. Аха, үтүө сарсыарданан уонна кэлэн иһэр ийэлэр күннэринэн ис сүрэхтэн ийэ үрдүк аатын ылбыт ылаһадьаргытынан бу курдук сибэкки дьөрбөтүн эһиэхэ бэлэх уунабыт кэлэн иһэр ийэлэр күннэринэн. Дьэ оттон бастатан турар ийэлэр биһигини билигин көрөн олорор буолуохтаахтар ийэ бүппэт түбүгэ диэн. Ааха. Бээҕи дьиэ кэргэҥҥит туһунан билиһиннэрэргит эбитэ буоллар. Мин үс оҕолоохпун, үс сиэннээхпин. Оҕолорум улахаттар. Улахан уолум быраас, кыра уолум программист уонна кыра кыыһым студентка. Сиэттэрим үс кыыс сиэннээхпин. Үчүгэй баайда тэҥҥэ бары үүнэн сайдан иһэллэр. Наһаа үчүгэй далбар хотунантан эн? Үтүө күнүнэн мин оттон түөрт оҕолоохпун. Аха, бары оскуола үөрэнээччилэрэ. Ээ, кыралар. Бары кыралар, аха, араас эйгэҕэ дьарыктаналлар, эмиэ ийэлэрин курдук кыргыттар үҥкүү, ырыа, фортепианоҕа сылдьаллар, уолаттар спордунан дьарыктаналлар. Отон ийэ буоларга бу оҕону иитэн таһаарарга хаамай улахан сүҥкэн туох быраабыла баар диэханыгыт эһиги? Оҕону сөпкө иитэн таһаарарга. Ото кыра эрдэхтэриттэн биһиги кинилэр били сайдалларын туһугар элбэх дьарыктаах буолуохтаахтар. Иллэҥ бириэмэлэрэ суох буоларын курдук аты дьарыктата сатыыбыт уонна Ото оҕо бэйэтин баҕатын көрөн учуоттаан туох тугу баҕараргар барытыгар утары баран иһиэххэ наада дии саныыбын. Оттон оҕону атаахтатар хайдаҕый? Хөбүгэр атаахтатар отто биллэн турар үчүгэй гынан баран били оҕону наһаа маннык атаахтатар ийэлэр баар буолаллар дии. Манна эһиги маннык сыһыаҥҥыт хайдаҕай холобур оҕону биллэн турар таптыыгын буоллаҕа дии киһи ыллыан ууруон куруук таптыы сылдьыан баҕарар. Маныаха төрөппүттэр эһиги уопуттаах ийэлэр туох толкуйдааххытый? Оттон он ол эмиэ олох сиэринэн буолуо. Биһим буоллаҕына тоҕус уонус сыллардааҕы ийэ буоллаҕым дии. Ол саҕана улаханнык атаахтатар возможность иин суох этэ. Ол иһин бары бэйэлэрэ самостоятельный баайдык улааппыттара. Онто төттөрүтүн үчүгэй курдук. Онтон наоборот төттөрүтүн үчүгэй курдук. Бар кэл үлэлээ маны кын диэн. Аха, билиим ииттэн ким да тутулуктаммат. Миэхэ улаханнык улаханнык бээлэрин бээлэри бээлэрин бээлэрэ бары дьаһанаа. Ахан оҕолоруҥ оскуола оҕолоро кыралар хин биир оҕоҕо болҕомто ууран кыратык мана таахтатан киһиэхэ кыра да наада дииллэр дьи. Маныаха оттон бэйэҥ ханаан. Хасыр да биһи эрдэ баҕайы турабыт, онно туран баран оттон эмиэ сарсырдааҥҥы аһылыктара уонна оттон хаамай тугум диэн сыллаан кууһаан, үөрэхтэригэр үчүгэйи баҕаран, бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун диэммит ыытабыт. Оннуттан, конечно, кыраларбытын иһин биир кыралаан сөбүгэр атаахтатабыт буоллаа дии. Аны хас биирдии дьиэ кэргэн бэйэтэ туспа үгэстээх буолар дии. Эһиги туох үгэстээххит? Биһиэттэн бары бииргэ түмсэрбитин сөбүлүүбүт. Буотаҕа биһээт төрөөбүт күннэргэ бырааһынньыктарга биир күнү нэдиэлэҕэ анаммыт түмсэн остуолугу олорон кэпсэтэн, соломмутун таһааран сайын саас сайын тыаҕа туохха сылдьарбытын сөбүлүүбүт. Главное бары биир бииргэ сылдьарбыт хаамай тоол наада буоллаа дии. Бары түмсэрбит. Бары түмсэрбит. Кэпсэтэн ипсэтэн. Кэпсэтэн ипсэтэн булан. Күннээҕи холуннаргытын. Күннээҕи холуннарбытын. Туонна бу биһи баарбыт, бу чугас баарбыт диэммит биллэрэр түгэммит буолар буолуо. Ото биһи өрөбүллэрбитигэр бары ас астыыбыт. Аҕалыын, оҕолуун диэбит. Үчүгэй баай олох ассырдаттан үчүгэй ассыта кэлэрэ. Субуота, баскыһыанньа иҥин өрөбүллэр буоллахтарына оннук гынабыт. Уонна оттон каникул иҥин бириэмэтигэр бириэмэлэригэр эбиһээтиннэ өрөбүллэргэ дойдубутугар, дьоннорбутугар тахсабыт. Ээ, сөп ото дьэ билигин ансаамбылбытыгар киириэххэ дьэ айыллаа диэн ийэлэр, анаан-минээн ийэлэр ансаамбыллара баар эбит. Һээп күндү көрөөччүлэр дьэ бу ансаамбыл хаһан тэриллибитэй, хаһыаҕытый, хайдах үлэлии-хамныы сылдьаҕытый? Бу ансамбль буллааны тэриллибитэ быйыл үһүс сылбытын, 2025 сыллаахха тэриллибиппит. Руководительбыт, халайааччыбыт Мария Сергеевна Семенова Саха Республикатын культуратын төлөөх үлэһитэ. Бары 15 ийэ буолан билигин на данный момент дьарыктанабыт. Уонна бары араас идэлээх, араас үлэлээх, тыс да бары ыал ийэлэрэбит. Уонна хайдах эрэ оттон сөбүлүүр дьарыкпытыгар бириэмэ булан сылдьарбытын наһаа сөбүлүүбүт. Нэдиэлэҕэ иккитэ дьарыктанабыт. Уонна оттон арааһынай ырыалары барытын үөрэтэбит. Онно даже нууччалыы ырыалары кытары кытары үөрэтэбит. Аһаа, уонна бу бэйэбит дьарыкпытыгар кэлэммит үрдээҕин дууһабытынан сырдаан, кэҥээн, били күннээҕи түбүктэн ылайан бараммыт киэһээтин дьарыктанабыт. Уонна күннээҕи түбүктэн били сылайан кэлэн сэргэхсийэн барабыт. Ааха. Аны таҥаска тапкытта чэркээнэ. Бары ансамбл маннык таҥас тиктэрэ. Бары ансамбль бары маннык таҥас тиктэрэбит, бары маннык бу сахалыы ырыабытыгар анаан сахалыы сон тиктэрбиппит, хас таҥны көрөн көстүүмнээхпит. Бары ото бары били кыһаллан туран дьарыктанабыт. туран дьарыктанабыт. Сөбүлээн билигин ырыаларын биһиги көрүөхпүт. Бүгүн дьэ бары ийэлэр, күн күбэй ийэлэр бұл айыллааҕа ийэлэр ансамбллара буолан ыллыы кэллилэр. Онон дьэ бары көрүөххэйиҥ.